Naimbag nga oras tayo manan amin kakabsat nga subscribers can viewers. Intayo man denggan ti testimony iti may sa akabsat, iti panakabalod na, iti buteng, iti kunada nga alalya, iti nabayag atawan manipod kauding na. Denggan tayo mat no kasano tinagbalin nga epekto na dayto iti panagbiag na, kan no kasano nga nawayawayaan isuna. Dagiti videos kan pictures kat naaramat laeng nga ilustrasyon kat awan ti pakainaigan na daytoy iti masaknan. Nabiyag kami nga pamilya, babaen iti panag-umami, iti maysa a sulinek a lugar ti Benguet. Adayo kami met iti kaasidegan nga ili, tamagna kami pay iti apan nga duwa nga oras. No maibusan kami ti us-usar iti kusina, kat anausan mi nga awan asin, mantika, wenno asukar, ingga na nga apan kami aglako ken nanang ko. Ado kami man nga agkakabsat, nga magaputan na ulila kami nga nasapa iti ama, kat nagkanya-kanya nga sapulon ti kakabsat ko iti pagbiyagan. Kat da kami ken nanang ko ti kaadwan nga agbatbati iti baryumi. Nayanakak itinaganak nga napalalo ti pamati dati an anito, nga kunada tadimakkelda nga pagano. Kanayon ti panagserbi mi idi, wenno panagkanyaw mi, gapu iti pamati da nga dumawdawat dagiti minatay mi. Mamati launay ni nanang mi, diay kunada nga kadkadwa, wenno kararwa kano ti taptao nga agkatang-katang. Adda no mamingsan nga kaduwak dagiti kakabsat ko nga inunaan idi. Nagis istorya kami nga ag-uurnong kat agistoryada ken mamati dalaunay ti alalya ta isumot ti naisuro kadakwada. Haan mi man nga ammo no anya ti itsura ti alalya ngem pirmi nga patien mi nga adda. Malagip ko nga idi 1980s kat awan pay tinangnangagan mi nga kunada nga sasao ti apo. Wenno nakakita iti kasabay iti lugar mi nga nangilawag ko maipanggep ditoy. Inak man ituloy idi 7 ti tawen ko nga nabati ak iti balay. Kaduwak di agduwa ti tawen na nga ading ko. Paawir da kinyak tanapanda iti kanya-kanya nga lakad ti kakabsat kaninanang ko. Daytoy maysa nga manong ko nga kaudyan nga rinumwar iti balay, ket inulit namanen nga binilindak nga awirek di ay ading ko. Taadda ti apan na itulod iti bangir nga balay nga adda iti bangir nga bantay. Gapugarod, taaddan buteng ko ket inlak ko aming nga ruangan. Kalpasan ti 30 minutos ket adda ti mangpagpagpag ijay diding mi nga nagpipigsa. Agliklikmot ijay balay nga napan nga 10 a minutos. Santo kumkumpurmi nga unit ti aramiden na nga kabutbuteng. No malpas nga pagpagan na ti dingding kat barsaken na ti bubong iti batbato. Palalo na unay ti buteng ko dita nga tiyempo ken namatiak nga adda nga talaga ti makuna nga alalya. Haan kon nga kinaya ti buteng ko ket nagsangsangitak. Saan nga bimayag ket adda nagsao nga kunana. Hangkade, kung kunak lang siyak daytoy. Ket ni manong ko gayam. Uray no kasano ti unget ko ken madi nga riknak ket hangko nga maungtan ni manong ko. Agsangsangit aklatan sadakat katawaan. Ditoy nga karkaro nga mamulmulaan akon ken marikrik nakon nga kumarkaro iti buteng kanyak. Sipod ditoy ket naibaon dakon uray no aldaw karo no rabii ket karkaro nga madikon nga agturnog. Uray agunget da
Mas kayak nga igturan di unget na kaysa di ibaundak. Nabalkot akon iti buteng. Saan ko pa'y nga malipatan? Di namin ado nga daras nga no apan kami nga agkakabsat ijay uma, idi nga agtawanak iti innam, winupito. Kat ikarga-kargada ti igas dito'y unag ti t-shirt ko. Sa dakbot nga butngan ingga na nga pirmi nga agsangitak. Sada ikaten kan katawaan dak. Haan man nga panggap ti alalya daytoy nga mamulmulaan akpay nga karkaro iti kigtot ken buteng. Idi agtawanak iti walo, kat madlaw ken mangeg ko ni nanang ko no mamingsan nga agsasao nga isisuna. Dinamag ko garod no sino ti kasasauna, kat kunana nga. Ay, dagijay haan nga makita nga kadkadwa. Haan ko nga maawatan idi no anya di kunana nga kadkadwa. Adda no mamingsan nga syakla ang tiibati ni nanang ko idi siyam metla ti tawen ko. Tapno adda ti mangpakan kadagiti taraken mi kan agluto ti pangrabyan mi no magapu isuna ijay uma nga marabyan. Ditoy kat agkukulungak gapu iti palalo nga buteng ko ti saan ko nga ammo. Nang runa iti tao. Iso nga oray adayo ti umami, kat mas kay kayat ko ti sumurot kininanang ko, hang ko nga mapanawan isuna. May sangarabii, hang ko malipatan idi agtawan akon iti sangapulo. Hang ko ammomet no anya nga oras tawan iti relumi. Agtartaray dagiti manmanok ken piyak nga napigsa ti unida. Kan agtataraok da ijay puon ti kay kayo ijay babati balay mi. Linukatan ni nanang ko di tawa santo nagpukpukaw nga kunkunana. Ay, hanyo nga ipapas ka dagiti manok, nga niya ti kayat yaw. Palalo ti butong ko ket nagkumutak. Karkaro idi nagpipigsa ti panang pagpag na ijay diding. Panpanunutok ijay nga tiyempo nga kasano nga ta, no adda ti tao nga umay mangdangran kinyami. Karo tahaan mi nga makita di ruar tawan ti kuryente ijay baryumi. Ken duwa kami laeng ijay ken nanang ko. Ti kaasidagan pay nga balay wenno ko nami nga kaaruba mi, ket may sabantay iti nagbaetan mi. Oray no agpukaw kami ti kapipigsaan ket awan wenno haanda kami nga mangeg. Kayat ko nga iturog nga dagos, ta medyo timmal na dagijay piyak, ken tapnahan ko nga marik na ti palalo nga buteng ko. Ngam intuloy manan dagijay piyak nga nagtataray ken nagpipig sa lata ti unida. Bimangon man ang garod ni nanang ko nga nagpukpukaw ken nang pagpagpag ijay diding. Kathaan nga bimayag si mardeng dagijay manok. Kabigatan na awan met tinapukaw nga manok mi isu nga hangko nga ammo no anya diyay. Kadagitoy nga paspasamak, kat addan ti buteng ko di kunada nga kadkadwa, wenno di terminology nga kunada nga alalya. Haang ko amon anya ti kabuteng ko, no anya ti itsura da nga mabutbuteng akon. Haan kumuten nga kayat nga agpaibaon, ken nanang ko no agrugin nga sumipnget, karkaro-garot tawan ti kuryente ijay lugar mi. Oray aldaw no ibaonlak nga may maysak nga dati ipan ko. Ijay kaaruba mi, ijay bangir nga bantay, kat mapanak man, ngam pirmi nga talya-talyawak ti likudak no magmagnaak. Gapugarot ta ijay ruwar ti ayan ti kasilyas mi, kat mabutengak nga rumuar no rabii. Iso nga ije tawa mi nga umisbuak no malipatan mi ti arinola mi.
Ditoy nga makaunget ni nanang ko. Isu nga kunana nga bimakot akon awan pa'y nakita nga alalya. Ditoyak nga natikaw na anya ti diferensya di kadkadwa ken alalya. Dumakdakelak garod ket patuloy lata ti panagkanyaw mi. Adda di tiyempo nga kinalimi di tulang ni tatang mi. Tamasapul kano nga dalusan. Napanak met nakidaldalos ta nagbalinak nga curious. Kan pinaayabanda kami amin nga anak na. Kalpasan daytoy ket karkaro manen nga nainayon daytoy nga pagbutbut nga. Kanayon nga mapanpanunot ko nga kasla nga sumursurot di tulang kinyak karkaro no adda papanak nga may saklang ket talya-talyawak tilikudak ng runa no rabii. Dito'y pa'y nga kaadwan nga no agkaida kami ken nanang ko nga mapuutak idi agtawon akon iti 10 ket kanayon nga mabangbangungot isuna. Ket nagpipigsa ti kabutbuteng nga uni na. Ket kastoy man ti inakmangmanggan nga uni na no mabangungot isuna. Makaunget dagiti kakabsat ko nga mangriing ken kuana. No addada ta makigtut da metlaeng. Ngam no syaklaeng ket agkumutak sa akriingan isuna. Ket kanayon nga kasla nga kamkamaton na ti anges na. Iti panagdakkel ko pay. Ket nabuybuyak dagijay kunada nga nalugluganan iti karkararwa. Ket palalo nga pinatik dagijay. Ditoy nga kunak nga agpay sugayam nga agsao ken aglugan dagiti natay iti tattao no adda kayat da nga ibaga. Agpay sugayam nga addada nga agkatkatang. Malagip ko iti high school ket natay di baket nga kabagyan mi. Kunada idi nga nangeg ko ket tapno kano maikat iti buteng tinatay wenno alalya ket igaman di banda ti likod wenno banda ti ubot di natay. Gapugarod takayat ko nga mawayawayaan iti buteng ket iniggamak di bangkay. Ket karkaro kitdi nga isu ti mapanpanunot ko. No makitak ti rupa di natay ket narigat nga maikat iti panunot ko. No talaga nga kasapulan nga apanak makilamay idi ket agawidak nga hangko nga talyawan di bangkay. Di makelak garod ti kastoy. Naidadana kon ken nagpamilyaak ket madlaw ko nga addapay lang panagbuteng ko. Karon no rabii nga rumrumwara. Di manon nga inakseptar ko iti apo idi tawen nga 1998. Pati iti panakabautisar ko. Inpapatik garod tinagserbi babaan iti panakaaramat ko iti ministry iti panagkararag. Kanayon ti prayer meeting idi kan Bible study. Iso nga rumrumwarak iti rabii. Madlaw ko nga oray lablabanak ti buteng ket addalatta. Pinanpanunot ko no kasano nga ta nga mawayawayaanak ti kastoy nga espiritu. Ta isumeten ti mangkontrol kinyak. Mariknak meten ti anxiety. Ken maapalak kadagiti tattao nga awan buteng na iti alalya nga kunada. Bayat mat iti panagrugik nga gimong kanagadal ti sasaw ti apo ket namintalo akmet nga naluganan iti dakes nga espiritu wenno diay kunada nga na demon possess. Maudi ken kapintalo nga nakapasamakan na daytoy
Kat idi saan ko kayat nga pakawanan ni manang ko, nga palalo ti gurak ken kwa nagapu iti maysa nga insidente. In may garod, ti maysa a pastor ken kakabsat ko, nga inkararagan da, pati di kabsat ko nga ginurak, ti uray no kunak nga Kristiyano ak. Inkararagan da, ngam lumaban idi damo di demonyo nga nang poses kanya. Kat nakaidda akon ije datar nga agtirtiritir. Inggana iti nagkantada iti pamadayaw iti Apo, wino worship songs. Kat kuna di demonyo nga nang poses kinyak nga, hangko kayat na tanga dengdenggan na sakit tilapayag. Habang aputak tilapayag ko kat timmaray di demonyo. Dito'y ko kakabsat nga nakita iti bilag ti panagkanta iti pamadayaw para iti Apo. Matitilang gayam ti demonyo ket tumaray. Haan tayo gayam nga tagibasitan kakabsat ti panakabalin iti worship songs ta biblical daytoy. Iti panakaposes ko ket ammok met ti mapaspasamak. Ngamhang ko kaya nga kontrolan ti bagi tadi demonyo tinang kontrol kanya. Ituloy ko man maipanggap daytoy addaladta nga panagbutbuteng ko uray no agserserbi akon iti Apo. May sa arabii nga napan kami nag-prayer meeting. Iti balay iti kabsat ti pamati. Kadkadwak daytoy manong ko nga nagbalin nga maysa nga nabilag nga aramatan ti Apo. Isu na di manong kumatlaeng nga maysa nga nang butbuteng kenyak idi inawir ko ni ading mi nga nang pagpapagpag kadagiti diding. Isu na pay di ay nangikarkarga ti igges iji uneg ti badok. Madama iti kararag mi kat adda ti timak nga nangidalan kinyak. Nga agpakararagak dito'y nga manong ko, tapno mawaya-waya anak, dito'y espiritu ti buteng. Ta isu na metlang tinaararamat idi nga nangimulmula daytoy kinyak. Isu na metlang ti maaramat nga mangikararag kinyak iti panakawaya-waya. Agduwa-duwak idi damo, no agpaisa nga tadaytoy nga kasla nga pakaidaldalana. Nagpakararagak garod, kat 30 titawan ko idin. Ditoy nga dimawat ni manong ko iti pambakawan iti Apo sadak ing kararagan. Napuutak nga kalpasan na daytoy nga pasamak kat inot nga naawan di panagbuteng ko. Nariknak tilagaan kanwaya-waya manipod idi na ikararaganak. Haan matanang nga naulit di na demon posesak. Makarwara ko nga awan una yung tibuteng ko, inggana nga naawan. Adaman nga mangpadpadas kinyak ngam dagos nga i-rebuke ko kat maawan. May sapay nga napuutak nga nakawaya-wayaak kat idinapanak nakiretreat kat nagdalanak iti kunada nga deliverance. In-apply ko garod iti pamati nga nawaya-wayaan akon gapo iti panakabalin ni Hesukristo. Kalpasan garod ti 1 week, di deliverance ko kat adda natay manen nga kabagyan mi nga baket. Nga nakapulpulapul ko kat napan kami garod nakilamay. Adda di bangkay na nga lamlamayan da, kat agkad-kad tirik na nga apan mang talyaw iji bangkay. Takas lang at dapay lang di buteng ko. Kaya't lata di buteng nga ikontrol winutong nga landak, ingga na nga linabanak nga kunak. Nawaya-wayaan akon iti buteng itinagan ni Jesus. Timak derak garod kat napan ko kinita di bangkay. Saak napan inulit-ulit nga apan kinita. Maysa, 2, ken 3 nga daras.
Ididamo kat adabuteng ko, nga mahabang bumaybayag, kat mariknak nga maawawan, iso nga apan ko inulit-ulit pay nga tinalyaw. Idi paawid akon kat naragsak tiriknak, tanariknak ti palalo apan nakawaya-waya, manipod iti buteng ti bangkay. Manipod ditoy, no ibagadan nga dati na tay nga apan kami makilamay, kat makipanak, nga apan makikankanta, kan matalyaw ko diay bangkay nga mismo, nga awan iti buteng. Kapo ditoy nga napasamak, nga nakabaludak, kat nga dati mangkigkigtot, winumang butbuteng iti anak ko idi, kaubingda. Karon no ibagbagada nga alalya kat makaungetak, tahang ko kayat nga mabiktimada iti napadasak. Uray daddo mga ubing, nga makitak nga butbut nganda, kat tubngarak, kan ibagak nga saan nga pudno ti alalya, uno ibagak nga madi ti mangbutbuteng, kaputa nakitak, ti madi nga ipikto na kanya. Kalpasan ti Manong Atawen, kat imalis kami nga pamilya iti maysa a lugar. Maysa rabii na panak na ki Women's Fellowship. Kat unsi kami nga nag-uurnong. At dati maysa nga kabsat nga kunana nga nasakit ti ulo na. Ing kararagan mi garod. Nga midirugyan min nga ikararagan, kat naglusdoy isuna. Santo agtirtiritir dagiti ima na. Nadlaw kon nga naluganan isuna, ngam saan nga ammo dagiti kakadwak ididamo. Bumaybayag pay, habang ikarkararagan mi kat kumarkaro ti panagtirtiritir na. Idi buy-buyak isuna, kat adda tinangeg ko nga timek nga kunana. Aramidem di kasla nga inaramid da idi, naluganan ka. Imbagak garod ijay kakabsat nga agkanta kami iti worship song. Idirugyan mi nga agkanta, kat kumarkaro di panagtirtiritir na. Impapati milata nga nagdayaw iti apo. Sak ing kararagan isuna. Saan nga bimayag, kat nagkalma isuna. Santo nagtugaw, kat kunana nga naawan di sakit ti ulo na. Ditoy ko nga mas naawatan pay, no apay nga naluglugan na nakmet idi. Adagayam ti purpose iti apo. Mamingsan pay, ngayon pakita iti apo iti pannakabalin na, no dagiti anak na kat agdayaw daken kuana. Makmapan ti tiyempo kat bayat ti panagbasbasak iti Biblia, kat mas maawatak pay. Ngano natay gayam ti tao kat saan nga pudno di kunada nga agkatkatang ti kararwada. Takunana iti Ecclesiastes chapter 9 verse 5 to 6. When ammo dagiti si bibiyag amatay danto ngam awan ammo dagiti natay. Awanan tinayon ti gungunada. Nalipatan dan anamin pinsan. Idi natay da, natay meten dagiti ayat da. Dagiti gurada, dagiti riknada. Sandan ang makipartisipar iti anyaman ang mapasamak dito'y lubong. Tigayam alalya nga kunada katrabaho iti demonyo. Takunana matlang iti Ephesians chapter 6 verse 12. Saan adagiti tattao ti kagubgubat tayo? No dikat ti armada dagiti demonyo iti tangatang. Dagiti agturay, dagiti panakabalin ken dagiti didyusen. Wenno espiritu apagdaydayawan dagiti tattao iti daytoy dakes a panawan. Saan gayam nga agpaiso di purgatoryo nga kunada, nga maikararagan dagiti natay tapno apanda ijay langit.
Trabaho gayam amin dagito iti kabusor nga agpampamarang nga kararwa dagiti natay. Trabaho gayam ti kabusor ti alalya. Isu na gayam ti alalya. Haan nga dagijay natay nga tattao. Napanaknakak da ito'y idinaluganan na. Patiyak launay nga pinalubusan ti apo da ito'y. Nga kapadasak nga nalugananak. Tapno ipakita kan ipakaawat na iti amin. Kan makitak iti bilag kan panakabalin ti apo. Nga no adda tayo kan kuana. Kathaan nga agbaligi ti trabahon ti kabusor nga agpampamarang. Agyamanak ti apo. Ditoy nga kapadasak. Tababaan ditoy kat nalukatan iti panakaawat ko. Tauray idi kat mas daawak no apay nga kastoy ti mapaspasamak kinyak. Nga haan met nga napasamak kadagiti kakabsat ko. Mabalin man nga dati mangkat katawa kinyak bayat ti panagdengdengag da dito nga testimonyo. Nga may bagak met nga narigat da ito'y nga naglasatak. Ti maibagak kadagiti adda ti anak da nga uubing wenno kakabsat da. Kat saan yo nga padakkelan ti anak yo iti buteng tamadi ti epekto na. Imbes nga kinaturad ti isuro tayo ket buteng. Saan nga nagtaod ti apo iti buteng? Daytoy ket nagtaod iti kabusor. Kayat ti kabusor nga iparalisa ti tattao babaan iti buteng. Kat no once gamin nga ti tao kat na-paralyze gapu iti buteng, adu ti opportunities nga mapukawin no maawan, masayang. Haan tayo nga agbaling nga instrument nga mangimula iti buteng, kadag ito'y uubing. Tapno handa nga agbaling nga natakrot iti panagdakkel da. Imbes nga maibaon tayo isuda, ija istor nga gumatang, iti uray niya nga gatangan da nga pangibaunan tayo, nang runa no rabii, kat saanan, gapu iti buteng. Kunana, ija 2 Timothy chapter 1 verse 7. Ta saan nga espiritu ti kinatakrot ti inted kada tayo ti Diyos. No di ti espiritu amangted kada tayo iti pannakabalin, ayat ken kinamanagteppel. Surwan tayo kit di isuda, iti kinatured, ta isu ti inted ti apo kadagiti anak na. Surwan tayo isuda about positive thinking nga kunada. Haan nga negative, tapno kabaulandan to nga sumango kadagiti na duma-duma nga panubok iti biag with high hopes, faith, and strength manipod iti apo. Sapay kuma ta nakaibati ak iti pagadalan tayo amin. Salamat kakabsat. Hallelujah! Salamat kabsat iti panangibingay mo. Dito'y nabaligi nga testimony ni Apo Diyos ti mapadayawan kat God bless you. Agyamanak manan kakabsat iti oras yo nga nagdengeg. Kat dawatek kadi iti panangi-share tayo. Tapno mangaganma ti dadduma. Bareng nga isuma ti pakabindisyonan da. Kan dawatek iti panag-subscribe tayo kadi. Taadu pa iti umay nga testimony iti kakabsat nga agkakabilag. Dagitimat matigtignay nga mangibingay iti testimony da kat dawatek iti panangi-email tayo dito'y shareyourtestimony21@gmail.com. Itiin tayo panagpakada, denggan tayo manan iti maysa nga kanta. Biag dito'y daga, may sabur-buro tiyan. Ipapas nga'y pupusay at dati tsimpuna, di mapakpakadan, tudumteng ni patay, awan pilpilyen na, ubing bakit ken lakay. Isu anak
pateg di panagsagana tapno kararwa into agsagaba anyaman nga kanito ket sumangbay ti patay awan makaliklik nabak ng kenakurapan o patay anyat palimag mo adunay biag tinapit mo may saka misteryo awan makamot isasangbay mo ipatay pagbutbutngan di kaduan lumabalin la maitarayan gagiti daduma madandanagan awantal na iti kaung ganda gemawan pagdanagan no inawat mo Jesu Kristo amang nubot mo tauray matay na italasag mo araruam adani tiapu upatay anyat palimad mo aduna biyak di inapit mo may saka misteryo awan makamot isasangbay mo o patay anyat palimid mo aduna biyak tinapit mo may saka misteryo awan makamot isasangbay mo awan makamot isasangbay mo